Mari tetap sibahan kebaktin i bas rumahta sekalak-sekalak. Dage akap kami sope lenga pe sidengkehken Kata Dibata, ipandu kami kita i bas pertoton i bas paksa enda, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, i bas wari Minggu enda pe, tetap igejapken kami, Tuhan, kap si nemani kegeluhen kami, Tuhan tetap setia guna njayam kegeluhen kami. Alu bage, Tuhan, i bas wari Minggu enda pe, ate kami ngelakoken kebaktin, megiken KataNdu i bas paksa enda. E maka Tuhan dage si ngerana man kami segelah tangkas KataNdu, payo pengangkan kami kerna Kata Dibata i bas wari Minggu enda. Bujur Tuhan, enda me pertoton kami, kami enggo sikap kerina ndengkehken Kata Dibata. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, ikataken kami perlebe makana invokasionta ibuat i bas 1 Korinti 10 ayat 13, 1 Korinti 10 ayat 13. E maka bahan ogenta ibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Bilangen 14 ayat 17 seh 19. E makana khotbahta ibuat i bas Roma 3 ayat 1 seh 8. Siogeken kami man banta kerina arah kitab Roma 3 ayat 1 seh 8. I bas kitab Roma 3 ayat 1 seh ayat 8. Bagenda kata Dibata, Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage, adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang, tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun amina gia kerina manusia perguak. Bage lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sabap adi la kin adil Dibata e, labo banci iadiliNa doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata pagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncikuraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Terjeng jenda pengogenta kerna Kata Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, adi isungkun, pernah nge kita kecewa erkiteken temanta, erkiteken kalak si deban la nepati janjina man banta? Tentu adina lit kalak si enggo erjanji man banta, jenari la itepatina janjina, tentu enda kecewa i bas pusuhta. Tapi adina siperdiateken, kerina manusia mungkin ntah pernah nge la nepati janji dalam skala kecil lah gia, ntah pernah nge enggo sicakapken, enggo sijanjiken, tapi kedungenna la tertepatinta. Janji man dirinta pe mungkin rusur nge la tertepatinta, janji man dirinta si igelari rusur komitmen ninta. Enggo kita erkomitmen, enggo kita erjanji man dirinta, maka akan semakin lebih baik, pagi enda kulakoken, pagi enda kulakoken. Tapi erkiteken situasi ntah kai si debanna, la tertepatita janjinta e. E makana situhuna, lit ka nina istilah, la lit si pasti, ya, la tercikep janji kecuali janji matawari, nina. Erkiteken memang adina ncikep janji manusia, Enda seh kal serana, erkiteken banci i tengah perdalinen kari banci berobah. Kenca enggo ndekah kari, lanai ka tertepatina janjinda. Enda adina manusia. Tapi adina ngerana kita kerna Dibata, Nai-nai nari pe asal enggo ibelasken Tuhan, asal enggo ijanjiken, enggo ipadanken Tuhan, maka kai pe si terjadi, padanna e, janjina e, la pernah ngobah. Erkiteken kai? Erkiteken Dibatanta e, Ia me kalak si setia i bas nepati janji-janjina. Bagi kai si kataken i bas temanta nina, Dibata setia i bas padanNa. Jadi kai si enggo ipadanken Dibata man anak-anakNa, kai si ipadanken Dibata arah Pustaka Si Badia pe, enda pasti itepati Dibata. Tergantung ndigan waktuna si tepat ibereken Dibata. Jadi, kita la sieteh ndigan waktuna si pasti padanNa e tersehi, tapi si pasti man jemakenta, adi Dibata enggo erpadan, maka janjiNa e pasti itepatiNa. Adina siperdiateken pe arah ogenta Kitap Bilangen ndai, nuriken uga situhuna kesetian Dibata nandangi bangsa pilihenNa. Mulai kin i bas Mesir nari Tuhan tetap setia ncidahken padanNa. Maka nina Tuhan, Ia erpadan mpedarat kalak Israel i Mesir nari, jenari ibabana ku taneh perjanjin e. Jadi i bas perdalinen pe, kai si nanami bangsa Israel ngidah melala mujijat-mujijat si enggo iban Tuhan, e bukti kesetian Dibata i bas ncidahken padanNa. Tapi perpulungen si ikelengi Tuhan, di balik kesetian Tuhan, kepeken bangsa pilihen enda rusur la setia man Dibata, rusur mberontak man Dibata, erkelang-kelangken Musa. E makana i bas pasal 14 pe sidah uga kerna respon bangsa Israel nandangi taneh perpadanen si enggo itetapken Dibata e. Kenca bangsa Israel ngelakoken perdalinen ndarat i Mesir nari, e maka enggo di depan mata situhuna taneh perjanjin e, taneh Kanaan e. Tapi sope lenga bengket ku bas, isuruh Musa me 12 pengintai guna mperdiateken, guna ngenen situasi si lit i bas taneh Kanaan e. E maka 12 pengintai masuk ku taneh Kanaan e. I bas 12 pengintai e, kepeken berbeda sudut pandangna, berbeda pengidahna i bas situasi si lit e. E maka kenca ia 40 wari mengintai negeri e, mulihken ia, ngadu ia man Musa, bage pe man bangsa Israel. Tapi i bas 12 ndai, amin pe ras-ras ia ku taneh Kanaan, amin pe ras-ras ia melakoken pengintaian, tapi penurikenna ras carana ngidah kepeken berbeda. Si pemena reh nina Josua ras Kaleb, dua kalak ngenca ia. Jadi suarana situhuna suara paling kecil, bage. Reh nina Josua ras Kaleb, "Taneh Kanaan e luar biasa, mehuli, janah mehumur tanehna. Amin gia nterem kalak taneh Kanaan e mbestang-mbestang dagingna, ras pe megegeh ia." Tapi si idah Josua ras Kaleb, taneh e tuhu-tuhu mejile, taneh e tuhu-tuhu taneh si menjanjiken, si ibereken Dibata man bana. Tapi reh nina si 10 kalak enda ngadu man Musa ras bangsa Israel nina, "Lang, kita labo banci masuk ku taneh perjanjin e. Engkai? Seh nterem kal je kalakna si megegeh-megegeh, jenari nterem pe kepeken kalakna manusia raksasa i je, janah kotana e ibentengi tuhu-tuhu. E maka labo tertaluken kita kalak e." Jadi, si laporken 10 kalak e berdasarken kai kebiaren si lit i bas ia. E maka kebiaren si lit bas ia e erbahanca laporen si ipesehna pe enggo ilebih-lebihken, dipengaruhi oleh ketakutannya sendiri. E maka reh nina, "Je terem keturunen Enak, memang lit je keturunen Enak, tapi manusia raksasa pe i je kerina, megegeh ia. Jadi labo tertalukenta." Jenari gelah megegeh pe laporen e, ibahanna berita palsu, maka nina, "Enggo isiari kami taneh e, janah situhuna labo cukup pangan i taneh e guna kita kerina." Padahal ndai menurut laporen Kaleb, taneh e tuhu-tuhu mehumur. Janah ibabana pe hasil sinuan-sinuanna, makana galang-galang kerina hasil sinuan-sinuan i je. Tapi nina kalak ndai si 10 e, "La cukup taneh e mereken pangan man banta." Si atena kin gelah ula surung ku bas taneh perjanjin e, sebab kai lit kebiaren i bas ia. Jadi erkiteken lit kebiaren i bas si 10 kalak ndai, maka lanai bo ia tek nandangi janji Tuhan, sabap Tuhan, "Kutaruhken kam seh ku taneh perjanjin e." Tapi kenca bage idahna kalak Kanaan megegeh, e maka arahna pusuhna, "Uga pe labo banci kami menang." Erkiteken kebiarenna e, lanai ia tek nandangi kesetian janji Tuhan, amin pe selama enda enggo melala iidahna, ibuktikenna janji-janji Tuhan si nemani kegeluhenna. Perpulungen si ikelengi Tuhan, tentu i bas kita nggeluh enda pe, rusur ka nge mungkin bagi si dua laporan enda. Selaku kita manusia pe, sudut pandang si lit i bas kita enda tentu berbeda. Kerina kita si ndalani kegeluhen enda pasti lit nge pernah i bas perbeben, pasti lit nge pernah i bas cilaka, pasti lit nge pernah i bas ukur si gulut. Tapi caranta menghadapi persoalen e berbeda. Caranta ngukuri, ngidah persoalen e, e si berbeda. Tergantung cara pandangta i bas menghadapi situasi. Jadi, situasi si genduari enda pe mungkin situasi corona enda melanda kerina doni enda, melanda kerina manusia. I ja pe ia kerina ringan, sebab informasi corona enda ise pe enggo me enda metehsa. Saja i bas menghadapi situasi si genduari lit enda, caranta ngidah situasi si lit enda tentuna berbeda-beda. Adina kita isungkun posisinta genduari i ja, posisinta i bas si 10 kalak ndai, ntah posisinta i bas si dua kalak ndai. Adi si dua kalak ndai, memang idahna lit je tantangen, lit idahna je bahaya. Tapi erkiteken tek ia nandangi Tuhan, maka lit idahna si positif i je, lit idahna i je janji Dibata. Ntah kita bagi si dua kalak enda, memang sieteh, siidah lit bahaya i bas situasi si bagenda rupana. Tapi tetap denga kang kita ngasup ngidah hal-hal si positif i bas situasi si genduari enda, di balik corona enda pe tetap ka lit kinitekenta, maka janji Dibata e pasti tetap nemani kegeluhenta. Atau kita bagi si 10 kalak ndai. Si 10 kalak ndai erkiteken berlebihan ketakutenna, e makana si iidahna pe e pe enggo ilebih-lebihkenna. E maka ipebiar-biarna dirina, jenari ipebiar-biarna ka pe kalak si deban. E maka lanai bo idahna janji Tuhan, lanai bo idahna Dibata erdahin mereken si mehuli man bana. Ntah kita pe kadang-kadang mungkin bagi si 10 kalak enda, erkiteken mbiar kita nandangi COVID-19, e maka mun enggo lebih kal biarta. Jadi, kinibiarenta pe si lebih-lebihken. Erkiteken kita pe enggo lebih biarna, e maka kita pe jadi orang yang menakut-nakuti orang lain. Jadi enggo ka sipebiar-biar kalak si deban. Janah lanai kita tek nandangi Dibata tetap erdahin, nepati padanNa, mereken si mehuli man banta. Tentu enda labo ka payo. E maka mari belajar pe bagi si Josua ras Kaleb. Di tengah-tengah situasi si lit tantangen, amin pe lit ancamen, tapi tetap erdahin iman percaya kita, maka janji Tuhan tetap lit man banta, guna mereken kemulian, guna mereken kiniulin ku bas kegeluhenta. Amin pe la sieteh kai si terjadi sangana genduari enda. Perpulungen si ikelengi Tuhan, e maka sidah ndai kai respon bangsa Israel. Tentu adi dua kalak sorana ras si 10 kalak sorana, enda si ibegiken 10 kalak. Sebab kita biasa mendengarkan suara terbanyak. E maka kerina bangsa Israel megi berita si 10 kalak enda, mis ia tek jenari bimbang ia, mbiar ia, jenari tangis ia, jungut-jungut ia man Musa. "Engkai maka babandu kami mbarenda ndarat i Mesir nari, pangen kami mate i Mesir, jah banci denga kami man daging, banci denga kami man roti. Gelah mate atendu kami i jenda." Ndarat kerina jungut-jungutna. Lanai lit kinitekenna sitik pe erdahin, tapi kinibiaren ngenca erdahin i bas ia. E maka erkiteken si e, tentuna merawa Tuhan. Erkiteken si e, e makana la surung bengket bangsa Israel ku bas taneh perjanjin, tapi ngelete ia berputar-putar ia i bas padang gurun selama 40 tahun. Erkiteken kalak si mengintai ndai 40 wari i taneh Kanaan e, e makana ia pe harus ka keliling i padang gurun 40 tahun dekahna, sebab sada wari ianggap jadi sada tahun ibahan Tuhan. E termasuk ukumen man bangsa Israel. Tapi amin pe lit ukumen e ibereken Dibata, tapi Tuhan tetap setia nandangi padanNa, maka itaruhken Tuhan nge pagi bangsa Israel e bengket ku bas taneh Kanaan e. Amin pe lit i pedalan ukumen. Jadi lit nge lalap ukumen, lit nge sanksi i bas kita ngelakoken dosa. Tapi amin pe kita ngelakoken dosa, amin pe kita membrontak man Tuhan, tapi Tuhan tetap setia guna nehken padanNa man banta, guna nehken padanNa man kai si enggo ikatakenNa ndube. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas ndalani kegeluhenta, kepeken langa bo tentu si ngena ate Tuhan e, berdasarken suara terbanyak kalak si lit. E makana kita pe erlajar arah si enda. Kita tetap setia man iman percayanta, amin pe kita suara si minoritas. Amin pe i bas mereken keputusen, i bas mereken suara, kita labo suara terbanyak, tapi kai si iyakini kita, adina e ngena ate Tuhan, mari tetap percayaken dirinta guna menyampaikan suara si ngena ate Tuhan. Bage pe kita melala sora-sora i bas doni enda, sora-sora si la erkiniteken, amin pe e suara terbanyak, la perlu kita terpengaruh ku je. Tapi adi lit suara kebenaran, suara Injil si ngerana man pusuhta, mari begikenlah suara kebenaran Tuhan i bas geluhta, segelah kita pe la kena ukumen bagi bangsa Israel ndai. Si penting kita tetap tek nandangi janji Tuhan man banta. Sebab adina nina invokasionta i bas wari Minggu enda, si ibuat i bas 1 Korintus 10 ayat 13, iogeken kami nina bagenda, "Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah." Tentu enda padan Dibata bali ras kai nde sidah i bas ogen Bilangen ndai, makana lit nge tentu tantangen, lit nge percuban si reh e, tapi padan Tuhan makana nina, la ipediatNa kam talu i bas percuban e. Erjuang sisada, tapi tentu ibereken Tuhan dalan pulah man banta. Tuhan setia i bas mereken gegeh man banta. Jadi, kerina pe kita genduari enda, bagi si kataken kita ndai, kai pe persoalan si hadapi kita, tapi nina Tuhan, percuban-percuban si reh man bandu e, e kerina percuban si biasa, si la ngelebihi kekuatan manusia. Jadi, la pernah melebihi kekuatan manusia si iizinken Tuhan percuban reh man banta. Sebab Tuhan tetap setia guna njagai kita, guna nemani kita, guna mereken dalan pulah man banta. E maka inget tetap kesetian Dibata i bas engkawali bage pe nehken padanNa enda man banta. Sebab 1 Korintus 10 ayat 13 enda pe enda termasuk padan Dibata man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, kesetian Dibata e pe teridah arah bahan khotbahta ndai arah kitab Roma. Makana Tuhan tetap setia i bas nehken padanNa man kerina manusia. Amin pe kita situhuna labo kalak si setia. Amin pe manusia la setia, tapi kesetian Dibata e tidak pernah dipengaruhi oleh kesetian manusia. Langa nina ndai kesetian Dibata ipengaruhi kesetian manusia, tuhu-tuhu kita enggo gawat, enge. Tapi amin pe kita la setia, amin pe kita rusur memberontak, erban dosa, tapi kesetian Dibata e la terpengaruh oleh ketidaksetiaan kita. Erkiteken si e, melala pe kesalahenta, melala pe dosanta, justru anugerah Tuhan semakin nyata di dalam kita. Erkiteken kai? Adi reh buena dosanta, reh buena kita enggo erbahan dosa, tentu teridah reh buena anugerah Tuhan i bas nelamatken kita. So, amin pe kita kalak perdosa, kepeken Dibata tetap setia mereken keselamaten man banta. Amin pe kita perdosa, tapi tetap Tuhan setia guna mereken anugerah e man banta. Em si ikataken Paulus arah bahan khotbahta, bage pe arah surat-suratna. Tapi, reh nina Paulus, adi bage, adi Tuhan tetap setia i bas padanNa, berarti kita bebaslah erban dosa. Adina kalak perdosa justru semakin banyak mendapatkan karunia, dage gua si serusur ban dosa bagi kalak Israel ndai memberontak pe ia, Tuhan tetap ka sehkenna padanNa. E maka kita erdosa pe kita, sehkenna kang padanNa, erdosa saja kita lalap. Tentu lang. Kalak si erdosa pasti ndatken ukumen Dibata. Kalak si memberontak pasti ndatken ukumen Dibata. E si ikataken Paulus. Janah enda me si inanami bangsa Israel. Tupung ia memberontak, tupung ia erdosa, datkenna ukumenna. Amin pe kari kenca datkenna ukumen e, padan Dibata, janjina tetap kang isehkenna. Kita pe bage, amin pe Tuhan tetap setia nehken padanNa, tapi labo ka ate-ateta erbahan dosa, sebab lit lalap janji keselamaten e, lang. Justru orang yang sudah menerima keselamatan, menerima janji Tuhan, e seharusna enggo menjaga dirina. E makana isungkun Paulus nandangi kalak Jahudi si kin selama enda merasa dirinya bangsa pilihan, tentu orang yang istimewa selama enda, dage kai kin istimewana, kai kin kelebihen kalak Jahudi e dibandingken kalak-kalak si deban. Lit kin kelebihenna kalak isunat ras la isunat? Lit kin kelebihenna kalak di bawah hukum Taurat ras tidak di bawah hukum Taurat? Tentu lang. Enda la lit erbahanca ia istimewa. Si erbahanca istimewa e me kap janji Tuhan, janji keselamaten si ibereken Tuhan man banta adi enggo sialoken, e ngenca istimewana kita. Tentu enda pe man banta kalak Kristen. Penungkunen Paulus enda pe banci ka nge si bahan man dirinta. Kai kin bedana kita kalak Kristen ras kalak si deban? Adi kita kalak Kristen ngaku, "Kami pengikut Kristus, kami ku gereja, kami ngelakoken perjamuan kudus selama enda, kami ngerayaken Natal, Paskah, kebangkitan, ras si debanna," e erbahanca kita istimewa nge i lebe-lebe Dibata? Tentu lang. Enda kerna la erbahanca kita istimewa. Jadi, amin pe kita kalak Kristen, kita tidak istimewa dibandingkan orang-orang lain. Si erbahanca kita istimewa, e me kap adi kin kita enggo ngaloken janji keselamaten Dibata e. E erbahanca kita istimewa. E maka lanai bo lit alasen adina ninta kita ulin asangken kalak si deban, lit pengakapta maka kita randalan asangken kalak si deban. Sebab i bas kita ndalani kegeluhenta i bas doni enda, labo banci siandalken kita gegehta, labo banci siandalken kita keistimewaan, kelebihenta saja ngenca, tapi kita harus memang benar-benar bergantung sepenuhnya man janji Dibata. Jadi padan Dibata, kesetiaan Dibata, e ngerbahanca maka kita tetap banci bertahan seh ngayak genduari enda. Dage perpulungen si ikelengi Tuhan, erkiteken Dibatanta e Dibata si setia nandangi padanNa, e maka kita selaku kalak si erkiniteken, kita selaku kalak si enggo ngenanami melala janji-janji Dibata si mehuli i bas kegeluhenta, kita pe tentuna harus kang belajar guna jadi kalak si setia selaku pengikut Kristus. Uga kita kalak si setia i bas ngikuti kai si sura-suraken Dibata i bas geluhta. Adi ninta kalak Kristen kita, kita pengikut Kristus, tentu mari cidahken kesetianta man Dibata. Kesetianta njemak padan Dibata. Jenari, i bas kegeluhenta pe, kita tentuna lebih menghargai janji lagi. Adina enggo kita erjanji, kita pe tetap berjuang, berusaha i bas nehken janjinta, gelah ula la merga siakap janjinta e. Sebab Dibata pe, Dibata si sembah kita, kalak si tuhu-tuhu nepati padanNa. Jadi kita pe paling tidak selaku kalak si ngikutken Kristus, kita pe harus lebih menghargai janji. Jadi meherga min siakap cakap, meherga min siakap kai si enggo sijanjiken e. E tandana kita pe kalak si ngikutken Dibata. E makana i bas wari Minggu enda pe siingetken, amin kai pe situasi si hadapi kita, mari tetap berjuang melihat janji kesetiaan Tuhan. Amin pe melala persoalen kinibiaren, tapi tetap jemak janji Tuhan e, pasti pe lalap lit mereken kiniulin man kegeluhenta. Sebab bagi kai si ikataken i bas kitab Jeremia 29 ayat 11, nina Dibata, "Sebab Aku mengetahui rancangan-rancangan yang ada pada-Ku mengenai kamu, yaitu rancangan damai sejahtera, bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan hari depan, masa depan yang lebih baik." Jadi enda pe termasuk padan Dibata man banta. E maka ula kita mbiar, Tuhan tetap lit erdahin guna nehken padanNa man banta, guna nehken si mehuli man banta untuk membuat lebih baik lagi dari apa yang telah ada selama ini. Tuhan tetap setia nepati padanNa man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, arah kata si enggo idengkehken kami. Amin gia, Bapa, melala kebiaren, melala situasi si la bagi ukur kami terjadi i bas paksa genduari enda, tapi tetap ajarindu kami, segelah ngidah kami nandangi Janji Tuhan si tetap mereken kiniulin, si tetap njamini kegeluhen kami i bas kerina situasi. Segelah la bene kiniteken kami, Bapa, i bas situasi si genduari enda, tapi tetap ngasup kami ngidah si mehuli lit erdahin i bas situasi si genduari enda. Sebab Tuhan tetap nge erdahin. I bas kerina situasi, mereken kiniulin nandangi doni enda, nandangi kegeluhen kami manusia enda. Bujur Tuhan, i bas kesetianNdu, nehken padanNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. I bas Jesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, khotbah i bas minggu enda, enda enggo ipeseh kami man banta kerina, e makana tetap semangat kita, tetap setia kita i bas ngelakoken kebaktin i rumahta sekalak-sekalak. Bujur, Tuhan si masu-masu kita kerina.